sha, nang hpe sha ngai kamsham na, myit nem let na ma ni naw, Yesu e, hkye la e law. Dai ni kalang mi bai, KBC Online TV lamang kaw na hkrum tsup lu na hkaw hkang lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nngai law. Dai ni anhte online kaw na hkrum tsup ai ten hta e, anhte a bandung kaja hpe galoi ma shangang shakang nga ga, ngu ai ga baw hte n-gun jaw lajin mayu ai lam nga ai re. Dai ni anhte KBC a shi ning masing ga baw hta e, ga baw kaba rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga, ngu ai kata kaw, anhte hpung sha ni, amyu sha ni, sak hkrung hkawm sa nga ai lam rai nga ai. Dai ga baw kata hta yaw shada lam sanit lawm ai hte maren, dai hte rau anhte hpung masha ni, amyu sha ni hkum dingnum galu kaba wa lu na lam rai nga ai. Dai lam ni gaw, nambat langai, makam masham lam, nambat lahkawng, myit hkrum kahkyin gumdin ai lam, masum, hpaji machye machyang lam, mali, sut su nga mu nga mai ai lam, manga, labau hte htunghking laili laika manu shadan ai lam, kru, amyu masha law htam ai hte mungchying myit sat kaja ai lam, sanit, mungdan lamu ga daru magam ahkang aya hte shimlum lam, ngu ai hkum dingnum bawng ring galu kaba wa na, yaw shada lam kaba hta, ndai lam ni hta anhte hkawm sa nga ai re. Dai ni, anhte hpung masha ni, amyu sha ni dinghkrai, tinang a bandung du hkra hkawm sa nga ai hkringlam ntsa, anhte a shawng lam hta e hkrum nga ai mabyin masa ni gaw, masha law malawng a matu dang manga tawt lai lu nna, n loi la nga ai hpe mu mada lu ai re. Anhte a matu tatut hta hkawm sa nga ai sak prat hkringlam hta, pran wan aten langai hta tawt lai nga ai, ngu chye na la mai nga ai. Dai ni, anhte amyu sha ni, hpung masha ni, 2021 ning kaw nna yen ai hpyen yen ni dai ni du hkra, mabyin masa a majaw hpyen yen kyem kaw naw shanu ra nga ai, rawng ra nga ai aten mung rai nga ai. Nkau gaw tinang buga de, shing n rai, mare buga langai ngai kaw shara jahkrat nna nga mat ai ni mung nga sai re. 2021 ning kaw bai du wa ai shaloi, dai ten kaw na dai ni du hkra na mabyin hta mung, hpyen koi yen ai hpunau ni grai law law bai nga wa hpe mu mada lu ai re. 2024, 25 laman na hpe hpyen yen jahpan ginchyum yu dat ai shaloi, KBC HDD kaw nna hpyen yen masha 200 jan hpe karum ningtum la lu sai hpe mung mu lu nga ai. Ndai ni hpe yu yang, myit dum mai ai lam nga ga ai. Dai gaw, dai ni na mabyin masa hta anhte mung masha ni, amyu sha ni gaw, pran wan ten ladaw langai kaw sak hkrung nga ai lam rai nga sai. Ndai pran wan ten gaw aten kadun rai na kun? Aten galu rai na kun? Anhte bai nhtang myit yu dat ai shaloi, nkau na matu gaw, 16 ning, 17 ning, 10 ning lahta rai nga sai. Nkau na matu gaw, 10 ning ka-ang hkup jan rai wa nga sai hpe mu mada lu ai re. Ya ten, hpaji lam, tsup masa lam, shinggyim nga pra lam, myit jasat hte myit masa lam ni yawng gaw, pran wan ten zawn rai nga ai. Pran wan ten na hpaji lam, pran wan ten na sut masa lam, pran wan ten na shinggyim nga pra lam, grau nna pran wan ten na myit jasat hku sak hkrung nga ai law mat wa nga ai. Sut magam bungli langai sa galaw ga nga yang mung, aten galu masing galaw n mai, hkyen ga nga yang mung n mai, aten kadun, pran wan sut masa hku she masha law malawng a matu rai nga saga ai hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, anhte bungli tam mung yak, lu ai bungli mung sum mat ai ni mung nga, ndai zawn re re. Dai majaw, law malawng anhte mung masha ni lu ai magam bungli galaw, lu ai magam bungli hpe pyi tsam marit, tinang a matu grau kaja ai magam bungli lata la lu na matu gaw, grai yak nga ai hpe anhte mu mada ai re. Rai yang, dai ni anhte a aprat sak hkrung lam hta mung, bandung ni hpe aten kadun, bandung ni tawn nna, prat masa a hkang gawng woi kayin ai hta hkan nna, ra ahkyak bandung kadun ni hpe jasat nna, sak hkrung ra nga ai ten masa mung rai nga sai re. Mungdan kata shanu nga ai ni yawng gaw ndai masa hta htuk manu ai hku jahkaw nna, nga pra nga ra ai aten rai nga ai. Rai yang, ndai kaw e lam lahkawng hku nna n-gun jaw majin mayu ai lam nga ai re. Langai, ndai zawn re aten masa mayak hta anhte langai hkrai a shing n rai, wuhpung wuhpawng langai hkrai a hkam jan lu na atsam hpe gara hku gaw gap shatsaw la na, anhte resilient rai nga ai. Ndai resilient ngu ai gaw, ndai zawn re ahkying aten hta e, grau di na mayak law ai ahkying aten hta, ndai mayak hta e anhte gara hku hkam jan lu nna, tawt lai hkra gaw sharawt la na, gaw gap la na ngu ai lam rai nga ai. Dai majaw, anhte hkrum nga ai mayak hta na grau tsaw ai hkam jan lam lu na atsam anhte kaw nga ra ai re. Anhte ndai atsam hpe gaw gap la mai ai lam nga ai. Ga shadawn, nawku hpung hta kanawn mazum ai lam, wuhpung hpawng hte akyu hpyi ai, tinang hkrai akyu hpyi ai lam, manang ni hte kanawn mazum n-gun jaw hkat ai lam, lu ai magam bungli hpe atsawm sha htep lahti galaw nga ai lam, tinang prat a matu galu kaba shangun ai akyu rawng na laika ni hpe hti ai lam, dinghku kata, dinghku masha ni hte shada da, tsawra myit hte n-gun jaw hkat ai, langai lam, langai hkrai aten na na n nga ai sha, wuhpung hpawng hte chye nga ai lam, ndai ni gaw, anhte a ndai zawn re mayak aten hta e, anhte a hkam jan lu na atsam hpe e, gaw gap ya mai ai lam ni rai nga ai. Lani mi anhte a mungdan mabyin masa ngwipyaw simsa htuk manu wa ai ten hta, anhte ni jin grim rai nga lu na matu, hkyen lajang da sai lam ni mung rai nga ai law. Dai ni na mabyin mayak lam ni hta, prat hpe asum jaw kau ai lam n nga hkra, anhte laklai shakut ra na aten gaw ndai ten rai nga sai re. Ndai zawn re yak ai ten hta, ndai mungkan hta asak hkrung lu na matu, anhte a myit masa, myit jasat, jaw ai hte jaw ai ladat tam nna, lata la nna, kaja ai magam bungli hpe maju jung galaw nga na lam gaw grai ahkyak nga ai hpe mu mada lu ai re. Anhte Karai Kasang kaw akyu grai hpyi ra nga ga ai. Nambat lahkawng ngu na hta, anhte a matu aten galu hta mahtai jaw ya mai ai woi shadu na bandung hpe mung n malap ai sha jasat da ra nga ai. Anhte du na ra ai aten na matu kaja ai bandung jahkrat da ai lam gaw, anhte a aprat hpe woi shading lu ai re, galu kaba shangun mai ai re, ngu ai hpe e, anhte chye na hkam la lu ai re. Ga shadawn, dai ni anhte hpyen yen hpung masha ni a matu, lani mi na aten hta tinang mare buga de bai wa nna, tinang mare buga hpe tinang lagaw tinang tsap bai wa gaw gap ai, gaw sharawt ai lam gaw, kaja ai bandung kaba nan rai nga ai. Tinang a ru di buga wu wu di di rai wa na, lani hte lani galu kaba wa na, grai manu dan ai tinang sun wang lamu ga ni makau grup yin shingra ni hpe e bai lu makawp maga hkang zing lu na lam zawn re, kaja tsawm htap ai lam ni rai nga ai. Aten galu na matu kaja ai bandung tawn ai lam gaw, anhte a asak prat hkrun lam hpe shading nna shadu ya lu nga ai hpe, shading ya lu ai hte, ra ahkyak bandung kaji ni hpe htuk manu ai hku jasat wa lu na lam hta, ndai lam ni hta mung lam jasan ya nga ai lam re. Dai majaw, anhte Mandung kaja tawn da ai lam gaw, anhte a aten galu hkawm sa na hta e, yit mat ai lam n nga ai sha, ading sha lu du na matu, bandung kaji ni hpe htup manu ai hku jahkrat let hkawm sa lu na matu, shakut lu na matu, lam woi ya lam hpe mu mada lu ai re. Dai majaw, dai ni, anhte KBC shi ning masing rai nga ai, Hkristu hta amyu hte mungdan hpe gaw gap ga ngu ai ga baw hta anhte arau hkawm sa nga ai ten hta, anhte a matu bandung kaja hpe ngang ngang kang kang jahkrat nna, Karai Kasang a bausin shinlum ai npu hta hkawm sa nga ga ngu, n-gun jaw lachyum dat ai law. Yawng hpe chyeju kaba sai.